this moment, life has begun. From this moment, you are the one. Right beside you is where I belong. From this moment on, from this moment, I have been blessed. I live only for your happiness and for your love. I give my last breath. From this moment on, I give my hand to you with all my heart. I can't wait to live my life with you. I can't wait to start. You and I will never be apart. My dreams came true because of you. From this moment, as long as I live, I will love you. I promise you this, there is nothing I wouldn't give. From this moment on, you're the reason I believe in love, and you're the answer to my prayers from up above. All we need is just the two of us. My dreams came true because of you. From this moment, as long as I live, I will love you. I promise you this, there is nothing I wouldn't give. From this moment, I will love you as long as I live. From this moment on. Kaulah satu tulang dari tulangku yang ku impikan selama hidupku. Untuk bersanding denganmu penuh asa, lewati suatu masa berdua kita tak jalin bersama. Satu ikatan cinta indah terasa lewat kasih
yang ku impikan selama hidupku, tuh bersanding denganmu penuh asa, lewati suatu masa berdua kita telah jalin bersama. Satu ikatan cinta indah terasa, lewat kasih mulia Dia yang kuasa. Kini kita satu dalam menempuh hidup baru, hatiku hatimu penuh kasih memadu. Kini kita satu dalam meraih indah cinta itu, dan selamanya kita satu. Yang telah disatukan takkan terpisahkan. Kau dan aku akan berdua selamanya. Kini kita satu dalam menempuh hidup baru, hatiku hatimu penuh kasih memadu. Kini kita satu dalam meraih indah cinta itu, dan selamanya kita. Kini kita satu dalam menempuh hidup baru, hatiku hatimu penuh kasih memadu. Kini kita satu dalam meraih indah cinta itu, dan selamanya kita satu. Alhamdulillah alamin mudah-mudahan ada Tuhan. Assalamualaikum. Masalah yang berarti kamu datang ini, assalamualaikum yang di dalam hati kita bersama Tuhan. Ala nama turun pulang ngadokon, jadi umat sona jawani kamu udah menang si bayar deh. Jadi wisata mah Itu atas gue ya. tuh udah menang. Ini Raja Bolon ala posat setongan di bangas nabi do. Iku kamu tuh lang lain malung do. Bamilah tamir kita lah. Gak gimana orang. Oke. Jadi dapat saya maruhata martayang magita. Di barhato rohanami do Tuhan ding dan libasam natarifat di bagasan ngulunami di opas manugutom. Di bodoh-bodoh saluhukna Tuhan parpungan nami. Terlumo bima Tuhan dihami. Gula-gula narosia dulu masih lama daroton bagas ini pangurung nami marga asih gue. Di romani ho jala di kiri-kiri koro lakanami. Bui kami pajupan di opas manuguton di tongani bagas ini pangurung nami. Margite ido Tuhan parpungan nami. Takas beli motoho siap dulu kagagiomu dinalao manguduron buru nami dohot hela nami nama kami Tuhan tu bagas corom nagariai Tuhan pangiduan nami dongani dalair lirik kami patorosat sami Tuhan sangat tu bagas corom nagariai di bagasan hai pason badau akka abad-abad naso di halomor roham sian songan hilang kanami Tuhan di bagasan di mana Tuhan langsung lima Tuhan ima huriam nalau si tokoton nami tu bagas joromi Tuhan pangisini huriam nang naposom nang aka pemindil pe na adong di tongan di bagas jorom nabadiai totong dongani nasida jala totong lehon las ni roha di tongan di muluni nasida asa padupak kami nor di tongan di bagas ni huriami di bagasan dame sonam sohari duluan. Oke Tuhan parkuman nami di opak semanuguton totong buka saat kami masuko molo tungaruh ke Tuhan mau dosa kami maraluk potongan nami cong mana dia siangan Tuhan
unang maju jujur rosa luhuk nasian tonga-tonga ni mulu nami alai tordim tordi borgadia imana madongani kami arian nang di bormipe bukan saat kami mangulu nami Tuhan Tuhanmu jalo Tuhan tangan nami marhiti Yesus Kristus Tuhan nami martanya kami Tuhan amin.
Doh guarni anakna Tuhan Yesus Kristus, doh tondi porbadia, amin. Martua do manang ise namar haposan tu Jehovah, jala Jehovah haporusanna pribadi. Terus ibadah dua orang semua di kopi matan hai, jalan jalan bila matan hai, jalan lagi ibadah sangat ma pinoparnai subut pitanaon. Dapotan pasu masuk dus ni aka parti gorso. Hamora makhluk di negara Muna, jalan hoto hati Tuhan marhum disalin. Saya bisa do hati uron di partigori di Haholomon sian ibana pertinggan bahasa para siroha jalan abonar haleluya martangyan ale amanami na di Banua Gitja hodo nama ngaturhon pardongan sarite di ida hodo dongan namyon lamro hasian hasibuan dohot merlina manur namar sakat naimar bagas macalo pasu-pasung rajai mana sida marhite ton di korbadia asama muka jala marujung di bagasan dame tuhok holong nasyako patungan saripeon nasida tangihon jala uloi matang yang namyon marhite-hite anakmu Yesus Kristus Tuhan nami, amin. Mari teh. Natoktom mandongani mangaramoti kita saluhutna pardongan saripeo anak dohot luruni uyata kita saluhutna hatani debata nagabi renungan damita di nanai majalah Asurat Apostel Paulus tu halak Rum itu 12 ayat 10 songonon ma katana sadama rohamu sama hamu unang hati goon pikirihamu alai patuturu hamuma rohamuna tu haseret hendaklah kamu sehati sepikir dalam hidupmu bersama. Janganlah kamu memikirkan perkara-perkara yang tinggi, tetapi arahkanlah dirimu kepada perkara-perkara yang sederhana. Ido hatan Yesus Kristus. Pargugui, parbisuhi kami Tuhan. Saya ajari mah kami Tuhan. Asa gabe halak na porsea pardongan saripeon na pasangapon na mamuji Yesus Kristus di pardongan saripeon na holong nasian Kristus ido na gabe ocahan dihan asa bui tarida dina saroha kami mangalugahon pardongan saripeon na Tuhan Yesus pasu-pasu mah silamro dohot si merlina di pardongan saripeon nasida Tuhama nama dongdongi pardongan saripeon nasida Tuhama nama nugu-nugu pardongan saripeon nasida paingot nasida Tuhan asal saroha nasida di nama dongan sari paingot manasida Tuhan asa holongi Kristus naga diocahan di pardongan saripeon nasida pasu-pasu di akak ulam nabi ali Yesus Kristus
Mana 3P Lamro dot simerina Borhat kutano pasyaran Tuhan mana potong mandongani nama masuk-masuk nasida di aka ulau nanai di patupa dum sidum ibadat nani sadayon Tuhan Yesus asih maroha jongjongi ulau ada nanai di patupa keluarga besar Hausiduan dohot keluarga besar Manuru asadingkan saluhut nama dalam di bagasan damai di bagasan holong di bagasan Lasmiro Hatarumobi di pasangat Maguani Yesus Kristus di tongani ulauni manang di hari P bulat rombongan keluarga besar Manurung tu hutana sida Tuhan mana tokong mandongani mangaramoti pardalanan nasida taruhon sahat tu hutana sida boy pagi panggau keluarga nade di bagasan Lasmiro Hatarumobi kesehatan na tunenggani mau lihat tema Tuhan Yesus mau lihat tema orang marhite guarmu martangian hamitu damani amin. Di tahiro hamuna donuain naing marbagas atau tangihon hamuma jolo hatani debata taringot turuhut ni pardongan saripeo ni halak Kristi dung ditopa debata jolmai hidup ibana dan dengga sasada bawai pucung Hubahen ma di ibana sada buru-buru pangurupi bahen akub ni didok Tuhan Yesus ganut na paulakon na niolina iya soalani na marmaina na palaku posado pangalakup do nang nama buat nasirani atau Nabi nadomune debata dan jadi sirangoni colma. Songonodo didok debata tubawai. Hamu akabawa. Haholongi hamuma parti hutamu nabi. Songon Kristus nama kaholongi huriai. Jalan nama ngalehon dirina umok kobesa. Unang muruk hamu dopak nasida ikon maroha hamu mandongani nasida saat bahek kamu nasida somondongan panean di hanguluan nasorasida dongi somonodo didokhata ni debata tu aka buru-buru di uloi aka parupuang ma bawa nabe somon panguloina dituhani ai bawaido uluni parti hutana somon Kristus uluni huriai ikon botor porman toman mardongaton halam bohon dohon hamenahoni toti parangini buru-buru ima na arga dicolo ni debata dohot dicolo ni colma atau somon aka namar parangehon hatani debata maha sumolukon para sinirohaon dohot habasar dohot haserepon ni roha maha masih pauneonean mahamu dohot masih asia-asia saluhut riting miro muru rimas panunggahion dohot pamisahion daumai siaka alai dikijang ni saluhut nai masih akolongan maham
ai ido rahu ni nasundengda dungi dame nasian debata ima mangarajai di bagasan rohamu jala saluhut nabi nahen muna marhite-hite hata manang pambahenan totong mai marhite-hite gowarni Tuhan Yesus asa ibana mangarajai rohamuna dohon ulaun muna atong nunga di kekehamu hata ni debata tarimot turuhut ni padongan sari teon namanukun maahun nuaing jumolo diho ale panguli silamro hasian hasibuan olo doho maka jongjokon di jolo ni debata naum boto saluhut dohot di jolo ni dongan na pumudison na di pangidoro hamdo si Merlina buru manurung nani ririkmon gabe dongamu sarite olo doho maka holongi ibana sian nasa roha dohot mangulahon sian nasa gugum huhut mar parangehon parange nabadia rak dohot ibana na olo doho mangan juanju dohot hagaleonna tung surah humurang parangena jalana sotupa paula komu manang tadi konomu ibana paima disirang hamatian kamu sugut molo naung sadaroham mangului saluhutna alusima nama lukun ma'ahu dohot diho ali inang si Merlina buru manurung niririk ni si lamro hasian hasibuanon bahen donganna sari na olo doho maka jongjokon di jolo ni debatan na umboto saluhut dohot di jolo ni dongan na pungudison na di pangidoro hamdo silamro hasian hasibuanon gabi sinondukmu olo doho maka haulongi ibana sian nasaroham dohot mar pangalahon nature maradopon ibana dohot mar parangehon parange nabadia pabuah halak kristeko jalana sotupa mahilolok ko manang tadi konomu ibana paima disirang ham sugut molo naung sadar roham mangului saluhut nai alusi atong masih lewat tangan siamun mahamu pabahot debata doahu nama Tuhan hatana Tuhan marhiti Tuhan debata ama dohot anakna Tuhan Yesus Kristus doton di purbadia doahu marto ina domuni debata menjadi sirang Tuhan debata ama disondakon Tuhan debata mabuhina Tuhanmu jala asin marohana tidak didopakon Tuhan debata mabuhina Tuhanmu jala di pasar pemadanin Tuhan amen. Kemudian kamu bodohon bina mengurus administrasi kependudukan di negara kamu. Saya di pas-pas halaman 14. Sebagaimana kursian inana pengarisan. Dari dua jadi satu, satu dalam rumah tangga, satu pula dalam kasihnya, hiduplah rukun dan damai di dalam naungan kasihnya.
kasihnya. Semoga selalu bahagia dalam rumah tangga yang baru. Terpasu-pasu mau anakku, dengan magodamu, raudur hamunadua, dua depan itu hatai, sayora samu jalagami, ramasian juan matoto. Tuhan debata mandomanmu, mamula sude ulaoni, molo masa manang ape, asam panang lasniroa, unang lomos unang ganggu, ramotan di debatamu, sayuras hamu jalagami, ramasian juan matoto. Tuhan debata mandonganmu, mamula sude ulaon. Ale debata ama nami na di Banua Gicca. Hodo harorani saluhut silehon lehon nadinggan. Do nasa uli basa na mauliutus. Siandinggan ni basam. Nunga di lehon jala di pasahat ho Tuhami. Ku pasahat hami masyana di lehon ni Tuhami. Pilihan kamu leton nami Tuho. Sejalo mai jabe uap na hutus di colom. Pasu-pasu mai jala ramot. Asa upake hami peleanon. Patimbulhon haracolmu di tonga-tonga ni huriam dohot di portidio. Buhay marohanami marhite-hite tondim. Asalam butanda hami godang ni silehon-lehon ni Tuhan. Asalam girgir hami mandok moniate Tuho. Marhite-hite Tuhan Yesus Kristus Tuhan nami. Amin. Rahmah hita mandok di tangyang ahato patai. Saya
Tuhan Yesus Kristus. Holong rohani debataan. Dohot parsaurani tondi porgadia. Namang ramotihamu saluhutna. Salut. Dalam pasal-pasal buka sosial jalan itu harta. Mari tidak kosonai. Anggiat batu amanginan. Kita lihat rumah tangga Itu sebagai ucapan berita nauli na pinasaatnya mata padita ima di tonga-tongan di parungan kasar. Di hari ini ada dua hati dipertaruhkan dalam kasih Tuhan. Di hari ini dua cincin yang diberkati menyatukan kasih yang sempurna. Di hari ini ada dua hati dipertaruhkan dalam kasih Tuhan. Di hari ini dua cincin yang diberkati menyatukan kasih yang sempurna. Kasih itu panjang sabar dan tiada berkesudahan. Kasih itu tiada cemburu. Oke. Kasih kok. Ora, Bang, nanti. Ora. Jadi semua dibate, ada sekolah sudah. Kembali besok. Mau lihat Pak, pandai namanya. Alo damang mamseng tupang ngonggo ini 2 tahun. Mau lihat alo damang mamseng tawang taraja. Inata daripada na lihat nang alo. Adong doha tani nama tu nama doko sejur mula topa. Manu dolo betok alai mando pakot tau tu ba. Pai damang mula madu muramang tu godak sopa.
jalan horos. Somali mah dihamun apa dengar. Ineng mangaliat pahami-hami nama doa tubuh. Nama hula-hula baru. Asal dapat sama kata nena tu lihat panggabe lihat pararasat. Tupaunya mata nomor 2 di mata. Dihami nama doa tubuh terlebih baik. Di anak dohor di paroban nami. Ada doa tadi nama tu nama doa bingung tano lihat. Baik tu bikin pasu. Hami neng mangaliat. Amat nomor 2 di mata amat tu anggur nama masuk. Bicara orang Somali mah dihamuna. Yanak do parawen name. Tujuh lu maju hamu maju. Turun langkah asa songon nakola.
Jadi soalnya mah di abang nih Pak, doh di akang nih Pak, di baromaya doh di anak nih Pak, terus soalnya beda berpikiran, nah boleh pasartan songan apa dulu pun silas nerwana nih di roni anak ra, di berpikiran dapat masuk kata nih nama tuh nama depan, asal titip nana itu Pak, udah mulai sendiri Pak, tuh soalnya be, nah boleh pasartan itu aku nggak boleh ada sudut nami, di batang tuh memang gohi pasu-pasuna, nah aku pasartan itu aku rencana emang baru. Jadi mula tema dia mudah mudahan misal nari runga beri pasati taburu beri roti beri satu suratan. Ate buana mau kayak inot sukuno do, apa? Dulu semarhat sih. Jadi mula te sama nama perbuatan perjoloma tasopate perjolo tahlia kota sopa udolata alektor meruduk malasima budak tan non lasima tapa sahat sama dia sila serata tu tulang osor tulang posa jadi surat sih jadi alai jolo tasopa majontong molo naruk si batu ponna ris di bui alai molo sahabe bui jadi sama nih dia molo nami raja nami mulai tema di Tuhanta dinarapi dan membut dari rata di nama calo pasu-pasu perboga semakin tulang nami napo sodok tulang nami siapa jori rata las rohata itu las rohan nami terlebih mah di sonhami selalu naraja ni pemburu bere dok bere alani raja nami gawe pemburu ada maron nami alai soni mah dia muna hulana nami muluduk pe nanon rohai mah dapat kamu nak manuk pahamu selalu na hulana nami muluduk pe raja nami nakin 10 jari-jari pasok pusare di maju rohai marsoba doamu mar rohabai mamu las marahamu tang kauma dia haman salu na raja ni pamuna asalam tundenggan tu akajola narsoni pagidan nami gabe azin soni magi hapar mesin nahi ala porhanta nenek manuk bahulula nami baita mamajo gondang sopai lain majo
raja ni ulala nami marbo apa nang matangat kong matutu dia kahami buru bereng muna tujulan ron dia kana upar sitahami do dia kana ulala nami gabi boy musya kasalat soron ta dia ka ulal las ni rotore raja nami langsung ni manakin na mangihut song dia penakin na upasal tami sila soran nami tu hula-hulay tulang nami na poso do na tulang na poso ate tulang na poso do na tulang song di pinasanya kayong burung doh dak kalain pisodok na burung mate alas maruhamate di sini sikop paudong les rumah song ni pinabuino pasata mek kayong burung na las maruhamuna Tuhan tamana manggoi pasu-pasu nate ada lagi sentai mana kidhi taka pamurun atik PH adong jalota tortorta Mau lihat yang kamu tulang layu dulu nami. Ada kamu tulang yang anak kamu na. Asyik abari pas samdo tulang na poso. Amak pada nami. Abang boru nabasa. Pada mang mojo. Abang boru. Tangyo kamu satokin. Ubasa hatay ben pertikir tu hamuna. Oh. Kinaro hamu mano pahami. Tama. Gabi jalor. Dulu sabi nami hamu na sanu na. Ate. Mau lihat madi tu hatta. Mau lihat madi hamuna raja namang boru nami na boru nami boto nami. Sanu na nama kaholong kami. Dinaro hamang baru di partikiran. Padudo silas nero hamuna marhite ringgit situ sarai. Adun do hatan nama tu nama dokon hutur dak kadaka kadabu ebege. Manor terhabi salu dah horong hula muna. Bunga-bunga tangan nami ibek kamu dah dot hebe. Asa dapat masuk katanya nama tu nama dokon. Asa bagut mana marhalto duluk mana marobian. Horas mami salu datong. Raja ni hula muna nama calo. Marlibat gada masih kapning di hamuna salu daya mangbornami na bornami nabasahato amang bulu nabasa di batik kenon pro mahami manabi hamuna pasahato sabi nagajak sabi horas tu hamuna salu na raja na mangbornami tu soal dia benon na bulu pasahata min tarsio sabi nagajak sabi horas hatan na madu na madokon asatit mana ni tau pak udah mulai di rumah tu soal dia memang baru nabasa gajang ni sabi nabi tu hamuna makmur nami tanyang nami metok tu amat tu namar tu di bata saluhun nama itaun sahat matuang gawian sahat manang tu marwara di hamuna pada nami di labora tawi mana raja namang nami pada amang ma nau partu si